Merhaba, Papatya'nın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlerin de uzun zamandır beklediği boncuklu çanta modelini çalışacağız. Arkadaşlar, bu modeli bana sevgili takipçilerimden birinin bana fotoğraf atmasıyla başladım ve gerçekten çok güzel bir şey çıktı. Pinterest'te de muhakkak karşınıza çıkmıştır bu model. Ben tam birebir çalışmadım arkadaşlar. Askısını değiştirdim. Hemen şurada püsküller vardı. Püsküller yerine şunları tercih ettim ama bunlar da çok güzel oldu diye düşünüyorum. Hemen iplerimden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle çile halinde kullandığım kağıt ip kullandım arkadaşlar. Elimde olan ipleri kullandım. Muhtemelen 350 gram yeterli olacaktır ama sizler 400 gram elinizde bulundurun. Hemen şöyle tığ numaramı göstermek istiyorum. 3 milimlik tığ kullandım ve hemen şöyle çantamın içini açıp sizlerle şöyle her tarafını göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Hemen şu boncuklarımı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Ahşap boncuk kullandım. Şöyle göstermek istiyorum. Toplamda 6 tane vardı elimde. Şöyle 6 paket vardı. 4 paketi yeterli oldu. 2 paket arttı arkadaşlar. Onu da belirtmek istiyorum. Hemen şöyle şuradan çekiyorum ve içini size göstermek istiyorum. Her zaman olduğu gibi ben maalesef astar dikemedim. Ama sizler içine astar dikip bir de şuraya çıt çıt dikerseniz muhteşem olacağını düşünüyorum. Astarsız bile gerçekten çok güzel duruyor çünkü. Evet. Arkadaşlar, tüm ayrıntıları sizlerle tek tek videonun devamında paylaşacağım. Ölçüler, boncuklar, hepsi tek tek ayrıntı sizlere vereceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Ama unuttuğum bir şeyler olursa hemen açıklamalar bölümüne ekleyeceğim, oraya bakabilirsiniz ya da yorumlarda bana sorabilirsiniz diyorum. Ve hemen şöyle bir sürprizimi göstermek istiyorum. Bundan sonraki videoda da şu cüzdanı yapacağız. Dedim ki şöyle takım takım kullanalım dedim. Gerçekten çok güzel oldu. Umarım sizler de beraber yapar güle güle kullanırsınız diyorum. Ve hemen şöyle küçük hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup bildirimleri açıp bir de bu videonun altına o güzel yorumlarınızı yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videonun devamlılığını sağlamış olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzelliğin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle çantanın tabanından başlıyorum ve zincir çekerek başlıyorum. Şöyle ipime bir düğüm attım ve çok sıkı olmayacak şekilde toplamda 25 tane zincir çekeceğim. 4 oldu, 5. Bu şekilde 25 tane zincir çekip dönüyorum. 25 tane zincirimi çektim. En son çektiğim zincirden tırnağımla tutuyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve hemen dibine batarak sık iğneler yapmaya başlıyorum. Ve tekrar sayarak yapıyorum. Eksilme ya da artma olmaması için toplamda yine sık iğnelerim 25 tane olması gerekiyor. Her bir zincire tek tek batarak sık iğne yapıyorum. Sıranın sonuna gelmek üzereyim. Son zincirime batıyorum ve sıramı bitiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Modeli çevirdim. Hemen bakın dibine batırıyorum. Ve yine her bir sık iğne tepesine batarak sık iğne yapıyorum. Yine sıra sonuna kadar her bir sık iğne tepesine batarak sık iğne yapacağım. Bu şekilde. Sıra sonuna gelmek üzereyim. Son sık iğne tepesine batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çektim. Modeli çevirdim. Dibine batıyorum. Ve yine her bir sık iğne tepesine sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde gide gele sürekli sık iğne yapacağım. Ne kadar uzunlukta yapacağımı bilmiyorum. Göz kararı yapacağım yine.
Bu şekilde sizler de istediğiniz uzunluğa gelene kadar örebilirsiniz. Ben de istediğim uzunluğa gelene kadar örüp döneceğim. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ben istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. Sizlere sayı vermeyeceğim. Ölçü vermek istiyorum. Şöyle 27,5 santim örmüşüm arkadaşlar. Hemen eninin ölçüsünü de vermek istiyorum. Şöyle eni de tam olarak 12 santim arkadaşlar. 12'ye 27. Tabi bunlar sizin zevkinize göre değişecektir. Burayı daha uzun, daha geniş yapabilirsiniz. Ama benim yaptığım ölçü bu şekilde. Evet, bakın burada bitirdim. Burada artık ikili trabzanlara geçeceğim. Şöyle 2 zincir çekiyorum. Bakın şöyle yukarıya tırmanabilmem için benim şu ilmeklerden almam lazım. Bakın yani şu şekilde batmıyorum da şu şekilde sadece arkadan tek ilmeğe batarak bir sıra ikili trabzan yapacağım. Bakın şu şekilde arkadan ilmekler alarak ikili trabzan yapacağım. Evet. Şöyle şurası normal trabzan tepesi olduğu için rahat batıyoruz. Şöyle şuraya gelene kadar devam edelim. Şurayı da göstermek istiyorum. Evet. Bakın son trabzana da battım. Geriye dönebilmem için ve burada kasma yapmaması için buraya bir tane fazladan batıyorum ki rahat bir şekilde dönebileyim. Evet. Son trabzanın tepesine 2 tane battım. Bakın burada zaten yatık şeklinde sık iğnelerim var. Şöyle yine tek tele batarak şöyle bakın ikili trabzanlarımı yapıyorum. Şöyle genelde arkadan almaya çalışın. Bakın şu şekilde. Bu yan trabzanlar biraz zor olacak. Ama ilk sıra bu şekilde olacak. Diğer sıralar daha da kolay olacak. Bakın önüme gelen her yatık trabzanın şöyle tepesine batıyorum. Sadece bir ilmek alıyorum. Uzatarak ikili trabzanımı yapıyorum. Bakın eğer burada kasma yaparsa buraya 3 tane ikili trabzan da yapabilirsiniz. Aynı trabzan tepesine. Etrafında ikili trabzanlarla örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Şöyle ilk çektiğim zincirin tepe noktasına batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Şöyle 1, 2, 3 zincir çekip ilmeğimi uzatıyorum. Ve şöyle bakın kıvrılma başladı. Şöyle de göstermek istiyorum. Evet. Şimdi hemen boncuklarımı göstermek istiyorum. Şöyle 3 paket aldım arkadaşlar. Yeter mi, fazla mı gelir bilmiyorum. Hep beraber göreceğiz. Yetecek mi, yetmeyecek mi? Ben şöyle fincanıma da koydum. Tek tek boncuklarımızı eklemeye başlayacağız. Evet. Şimdi ilk zincirimi çektim. Çektiğim zincirle beraber yan yana şöyle 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Normalde bana gönderilen modelde aralarında 2 tane trabzan var ama ben az önce denediğimde 2 arada trabzan çok boncuklar yan yana oldu. Ama sizler yine isterseniz 2 tane yapabilirsiniz. Ben araya 3 tane trabzan yapmak istiyorum her boncuk arasına. Tığın başını doluyorum, bakın biraz yakınlaştırayım. Evet. Şöyle boncuklarımdan birini alıyorum. Bakın tığıma şöyle geçiriyorum. Tığın başını doladıktan sonra. Daha sonra şöyle tutup önümdeki ilk trabzana battım. Bir ilmeği ve boncuğu şu şekilde kapatıyorum. Çok pardon. Kapatıyorum. 3 ilmeğim kalıyor. Bu 3 ilmeği de aynı anda topluyorum. Bakın şu şekilde boncuğumu sabitlemiş oldum. Tığın başını doladım.
Hemen önümdeki trabzan tepelerine yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 ve 3. Tığın başını doladım. Hemen tığıma bir boncuk taktım. Hemen önümdeki trabzan tepesine battım. Önce bir ilmeği aldım. Daha sonra boncuğun içinden geçtim. Bakın 3 ilmek kalıyor. 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum ve boncuğumu sabitlemiş oluyorum. Tekrar deniyorum. Yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Dördüncü için tığın başını doluyorum. Tığıma bir tane boncuk getiriyorum. Hemen önümdeki trabzan tepesine battım. Bir ilmekle boncuğu kapatmış oldum. Daha sonra 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum. Şöyle 1 2 ve 3 tane ikili trabzan. Tığın başını doladım. Boncuğumu geçirdim. Hemen önümdeki trabzan tepesine battım. Bakın bir ilmek ve bir boncuğu kapatıyorum şu şekilde. Daha sonra 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum ve daha sonra trabzanlarımı yapıyorum. Eminim ki anlaşıldı. Bu şekilde arkadaşlar devam edeceğim. Tüm sırayı bu şekilde tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Başlangıçta 3 tane yapmıştık. Bir tane arttı, bu olabilir. Bunu hemen ben burada ilk çektiğim zincirin değil de şu ikinci trabzanın tepesine kaydırmayla bağlıyorum. Yine burayı 3'e indirmiş olacağım. Şöyle de etrafını göstermek istiyorum. Tüm boncuklarımı şöyle ekledim. Evet. Az önce dediğim gibi bir sıra boncuk ekleyeceğiz. Bir sıra sadece ikili trabzan yapacağız. 3 zincir çekiyorum ve her bir trabzan tepesine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın şöyle şu boncukların tepelerine de bir tane batıyorum. Daha sonra tek tek 3 tane. İlk sıralarda sayarak yaparsanız şaşırmamış olursunuz. 2 3 4. boncuğun tepesine denk geliyor zaten. Tekrar sayıyorum, bakın. 1 2 3 4. boncuğun tam tepe noktasına. Şöyle göstermek istiyorum. Bu sıra bu şekilde sadece ikili trabzan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Şöyle göstermek istiyorum. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıp kaydırmayla kapatıyorum. Burada 1 2 3 zincir çekiyorum. Şimdi bakın şöyle göstermek istiyorum. Şimdi artık boncukları şöyle boncuğun tam tepe kısmına yaptığımız trabzanın üzerine yapacağız. Bakın şuradayız. Yani hemen buraya ben şöyle bakıyorum hangisi. Bir tane daha yapıyorum. Trabzan. Ve bu üçüncü de yani tam tepe noktasında hemen boncuğumu takıyorum. Ve boncuğun tam tepe noktasına gelecek yere yine boncuklarımı takıyorum. Şöyle bakın tam aynı hizada oluyor. Yine aynı şekilde 3 tane yan yana ikili trabzan yapıyorum. 1 2 ve
3. Bakın yine tepe noktasına geldim. Tığın başını doladım. Hemen boncuğu alıyorum. Bazı boncuklar birleşmiş. Evet. Batıyorum. İlmek aldım. Bakın tekrar şöyle yakından göstermek istiyorum. Evet, bakın. Şöyle bir ilmeği kapattım. Boncuğu kapattım. Daha sonra ilmeğimdeki 3 ilmeği kapatıyorum. Gördüğünüz gibi gayet şık bir şekilde birleşiyor. Daha sonra yine 3 tane yan yana ikili trabzan. 1 2 ve 3. Evet. Şöyle bakın. Tam aynı hizaya gelmek zorunda boncuklarımız. Tığın başını doladım. Hemen boncuğumu tığıma takıyorum. Ve hemen önümdeki boş ilmeğe battım. Bir ilmek ve bir boncuğu kapattım. Tığımdaki 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum. Ve daha sonra 3 tane ikili trabzan. Evet. Bu şekilde arkadaşlar bir sıra boncuk sıram var. Bir sıra ikili trabzan sıram var. Bu şekilde istediğiniz boya gelene kadar uzatabilirsiniz. Şöyle de göstermek istiyorum etrafını. Gayet çok şık olacak. Bence çok güzel olacak. Dediğim gibi ben kaç sıra öreceğimi bilmiyorum. Ben istediğim boya gelene kadar uzatacağım. Daha sonra burada çantamıza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben istediğim uzunluğa gelene kadar ördüm. 10 sıra boncuk sıram var. Normal ikili trabzanlar 11 sıra. Toplamda 21 sıra ördüm. Hemen şöyle bir ölçü vermek istiyorum sizlere. Şöyle tam ölçü olarak 28 santim örmüşüm. Tabii ki uzunluk tamamen size ait arkadaşlar. Daha uzun veya daha kısa yapabilirsiniz. Son olarak ikili trabzanını bitirdim ve sık iğne sırasıyla tam olarak çantamızı bitireceğiz. Bir zincir çektim ve hemen dibine batarak sık iğne yapıyorum. Her bir trabzan tepesine batarak sık iğne yaparak bu sırayı bitireceğim arkadaşlar. Daha sonra askılara devam edeceğiz. Askı yapacağız. Bu şekilde tek tek batarak sık iğnelerimi yapıyorum. Evet, sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, ben sık iğne sıramı bitirdim ve çantamızı bitirdik sayılıyor. Sadece askı bölümümüz kaldı. Hemen bu şekilde bir ölçü vermek istiyorum sizlere. Şöyle enini ölçtüğümde 39-40 santim arası ve şöyle şu alt tabanı ölçmüyorum. Şöyle alt tabana kadar ölçeceğim. Şöyle 28 santim arkadaşlar. Ben bu modeli Pinterest'te aldığımda şu alt tabanı da aynı şekilde boncuklarla işlemeliydi ama ben gerek görmedim. Çünkü altı zaten görünmüyor. Şu şekilde hiç altına boncuk işlemeye gerek yok. Askı kısmı da yine altta yaptığımız gibi ikili trabzan, aralarına da boncuk yapılmış. Şöyle söyleyeyim. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir, 7-8 tane zincir çekip 3'er tane boncuk eklemişler böyle aralara. Normal ikili trabzan. Ben çok boncuğa boğmak istemedim arkadaşlar. O yüzden değişik bir askı yapmak istiyorum. Çünkü altta boncuk, yanda boncuk, askıda boncuk. Çok boncuğa da boğmaya gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden
farklı bir çalışma yapacağım. Bunu da niye anlattım? Eğer sizler de Pinterest'te karşınıza gelirse aynısını yapmak isterseniz diye onu anlattım. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Aralara istediğiniz kadar boncuklar takıp ilerliyorsunuz. O şekilde de yapabilirsiniz. Evet. Şimdi size göstereceğim askı. Daha önce de biz çalışmıştık. Şöyle uzunca bir ip bırakıyorum. Bakın, sonra dikmesi kolay olsun diye. Kameramı yakınlaştırıyorum. Kameramı yakınlaştırdım. İpime bir düğüm atıyorum. 1 2 zincir çektim. İlk çektiğim zincire öncelikle tığın başını dolayarak batıyorum. Şöyle ilmek aldım. 3 ilmeği aynı anda kapattım. Bunu sadece burada yapıyoruz. Daha sonra hep sık iğne yapacağız. Modeli çevirdim. Bakın, hemen şurada 2 tane ilmeğim var. Odak hep kayıyor. O yüzden sürekli kameraya bakıyorum. Şuradaki 2 ilmeği aldım. İlmeği uzattım. Sık iğne yaptım. Bundan sonra hep çevire çevire şu şekilde şuradaki ilmeklere batacağız. Bakın. Şu şekilde. Sık iğne yapıyorum. Çevirdim. Şuradaki 2 ilmeğe battım. İlmek çıkardım ve sık iğne yaptım. Çevirdim. Şuradaki 2 ilmeğe batıyorum. İlmeğimi uzatıyorum, kapatıyorum. Sadece bu arkadaşlar, istediğiniz uzunluğa gelene kadar bu şekilde kordon yapıyoruz. Bakın, çevire çevire bu şekilde örüyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten de çok şık oluyor. Evet, bu şekilde döne döne öreceğim istediğim boyuta gelene kadar. Şöyle modeli de göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Tabii ki diyeceksiniz ki bu ince olmaz mı? Evet, bence de ince olur. Zaten üzerine de bir şeyler düşünüyorum. Evet, bu şekilde ben istediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde örüp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Ben yeteri kadar ördüğümü düşünüyorum. Sizler de kendinize göre ölçüsünü ayarlayıp bu şekilde, bakın, son kez batıyorum. Bakın, şöyle batıyorum ve hepsini kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimi şöyle yine uzun bir şekilde keseceğim. Çünkü dikeceğiz onu. Şöyle çıkarıyorum ve size hemen bir ölçü vermek istiyorum. Evet, şöyle sıkıştırdım mı tamamdır. Hemen ölçümü vermek istiyorum. Şöyle bakalım. ...126 santim arkadaşlar. Benim için yeterli. Evet. Şimdi hemen şunu içine geçirebileceğimiz şöyle tekli trabzanlardan oluşan, yine onun üzerine geçirmek için bir askı daha yapacağım. Tam adını bilmiyorum, ona da askı diyorum. Öncelikle zincirle başlıyorum. Şöyle 8-9 tane zincir çekebilirsiniz. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir yeterli olur. Şöyle zinciri çeviriyorum ve ilk çektiğim zincire batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Şöyle genişlik yeterli, çünkü şunun içine geçirmeyi düşünüyorum. Burada 2 zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Bakın, şu artık ipi de arada yürüteceğim. Şöyle hemen önümdeki zincire battım. İkili bir trabzan yaptım. Şu şekilde. Tığın başını doladım. Bu ilk sıraya boncuk takmak istiyorum. Şöyle yine boncuklarımı az önceki yöntemle takıyorum. Yani boncuk takmak istemiyorum dedim ama hiç de boncuksuz olsun demedim. Şöyle minik askısına 2 sıra başlangıca, 2 sıra sona yapmak istiyorum. Yine yan yana 2 tane
trabzan yaptım. Şöyle sıkıştırıyorum. Ve yine boncuk takıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, bakın şöyle 4 tane boncuk takmış oldum. Arada zaten 2 tane trabzanım var. İlk yaptığım trabzan tepesine batıyorum. Şu şekilde kaydırmamı yapmış oldum. Şimdi şöyle artık şu boncukların aralarına yapalım. Bir sıra daha boncuk yapmak istiyorum. 2 zincir çektim. Tığın başını doladım. Hemen burada boncuğumu takıyorum. Şöyle farklı bir renk arıyorum. Renkler üst üste gelmemesi için. Hemen şöyle dibine battım. Boncuğumu taktım. Boncukları üst üste gelmesin diye. Şöyle bir sırada ikili trabzan yapmıyorum. Üst üste yapıyorum boncukları. O yüzden üst üste gelmesin. Hemen şöyle yine yan yana 2 tane trabzanımı yapıyorum. Ve yine tığın başını doladım. Boncuğumu takıyorum. Bu şekilde bu sırayı da bitirelim. Şöyle 2 sıra boncuk benim için yeterli olacak. Evet. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, sıranın sonuna gelmek üzereyim. İlk bir trabzanla başladık. Hemen şuraya ikinci trabzanımı yapıyorum. Tam boncuğun tepesine. Evet. Hemen burada yaptığım ilk trabzan tepesine şöyle batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Şimdi biz bunu bu şekilde uzatabiliriz. Çok da güzel olur bence. Benim de aklıma geldi. Bu şekilde uzatıp şunun arasına getirmek daha da güzel duracak. Onu da deneyebilirsiniz. Ama çantayı omzumuza aldığımızda boncuklar omzumuzu acıtabilir. O yüzden başa ve sona 2 sıra düşünüp ortayı da düz bir şekilde örmeyi düşünüyorum. Ama size fikirler de tabii ki vermek istiyorum. Aklıma gelenleri ve neden o şekilde yapmadığımı. Şimdi burada 2 tane zincir çekiyorum. Tığın başını doladım. Dibine battım. Ve burada artık hapishane iş dedikleri modeli yapacağız. Yani hiç sonu ve başı olmayacak. Her bir trabzan tepesine batarak şu şekilde tekli trabzanlar yapacağım. Tığın başını doluyorum. Trabzan tepesine batıyorum. 3 ilmeği aynı anda kapatıyorum. Bu şekilde döne döne devam edeceğim. Şöyle şuraya gelene kadar devam edeyim. Daha sonrasını göstereyim. Sıranın sonuna geldim. Burada benim tığın başını dolamadan batıp kaydırma yapmam lazım. Hayır, yapmıyorum. Hemen tığın başını doluyorum. İlk trabzan tepesine batarak devam ediyorum. Ve bu şekilde her bir trabzan tepesine batarak şöyle, evet, istediğim uzunluğa gelene kadar bu şekilde devam edeceğim. Evet. Hiç başı sonu olmayacak. Böyle döne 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 istediğimiz uzunluğa gelinceye kadar bu şekilde devam edeceğim. Arkadaşlar sonda da orayı göstermeme gerek olduğunu düşünmüyorum. Çünkü aynı şekilde ilerleyecek. Son 2 sırada da 2 sırayı boncuk yapacağız. Yani buraya geldik, başı sonu olmadığı için hemen burada ikili trabzan yapacağım. 2 tane ikili trabzan boncuk, 2 tane ikili trabzan boncuk. Yani ilk başta gösterdiğimin aynısını yaparak bitireceğiz. Ben bu şekilde döne döne istediğim uzunluğa gelene kadar öreceğim. Daha sonra boncuklarımı 2 sıra yapıp hemen tabii ki döneceğim. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Şöyle de göstermek istiyorum. Bakın. Bu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben askımın ikinci kısmını bitirdim. Şöyle göstermek istiyorum. Çok şık oldu bence. Ve hemen şöyle bir değişiklik yaptım. Onları size göstermek istiyorum. Bakın, askı olarak bunu yapmıştık. Ölçüsünü de sizlerle paylaşmıştım.
Ama ben bunu askı yapmaktan vazgeçtim. Çünkü çok ince geldi bana. O yüzden tekrardan şöyle 2 kat ip kullanarak aynı modeli ördüm. Ve arasındaki farkı şöyle göstermek istiyorum. Bu tek kat iple yapılmış. Bu çift kat iple yapılmış. Bunu etrafına bağcık olarak kullanacağım. Bunu da askı olarak kullanacağım. Hemen şöyle askımın size ölçüsünü vermek istiyorum. Çok uzun istemiyorum askıyı. Bunu biraz daha kısa ördüm. Tabii ki siz kendinize göre ayarlarsınız ama benim ördüğüm 87 santim arkadaşlar askı. Hemen askımın şöyle iç tarafına geçireceğim. Şu aparatı da ölçmek istiyorum. Ne kadar örmüşüm? 25 santim. Şöyle tekrar ölçeyim. Bunu da kendinize, pardon, şöyle bakayım, 26 santim arkadaşlar. Sizler yine bunun uzunluğunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunun zaten ölçüsünü vermiştim. Hiç ölçüyü bozmadım. Şöyle yaptığınızda çantanızı şöyle bağladığınızda biraz da sarkıyorsa tamamdır arkadaşlar. Şöyle şurayı toparlayacağımız aparatımızı birlikte öreceğiz. Hemen isterseniz başlayalım. Öncelikle zincir çekerek başlıyorum. Şöyle iyice sıkıştırıyorum. Toplamda 20 tane zincir çekip dönüyorum. 20 tane zincirimi çektim. Şöyle zincirimi toparlıyorum. İlk çektiğim zincirin şöyle dibine battım. Kaydırmayla kapattım. Benim için bu kadar yeterli olacak. Bakın. Şöyle bakıyorum. Bakın bu benim zincirimin düz tarafı. Şurası arka tarafı. Net miyiz? Evet. Bakın. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Şu arkadaki ilmeklere batıyorum. Bakın. Şu arkadaki tek ilmeğe batıp sık iğne yapıyorum. Arkadaki şu tek ilmeklere batarak sık iğneler yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde arkalardaki şu ilmeklere batarak, tabi zincirinizi çok benim gibi böyle sıkı örmeyin. Biraz bollaştırın. Çünkü tığ arkadaki ilmeklere girmeyebiliyor. Bu şekilde sık iğne yapıp hemen dönüyorum. Sıramın sonuna geldim. İlk yaptığım sık iğne tepesine batıyorum. Kaydırmayla kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Her sıramız bu şekilde ilerleyecek ve normal sık iğne tepelerine batarak birer tane sık iğne yapacağım. Kaç sıra yapacağım? Tahminen 10 ya da 11 sıra yapmayı düşünüyorum. Ama yine göz kararıma bağlı. Bu değişebilir arkadaşlar. Bu şekilde ben 9, 10 neye karar verirsem o sırada örüp hemen dönüyorum. Bu şekilde sizler de istediğiniz sıra örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Yine kaydırma yaparak birleştiriyorum ve şöyle sıralarımı saymak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sıra ördüm. Şöyle göstermek istiyorum. Evet. Şimdi şu şekilde ortadan birleştireceğim. Bakın birleştirme yerim zaten belli. Hem de bunu kapatmış olacağım. Şöyle tam ortalıyorum. Şu şekilde. Ve hemen ortaladıktan sonra şöyle tam arkasına gelen sık iğneye batıyorum. Ve ilmeği şu şekilde arkaya çekiyorum. Şu şekilde. Şu ip arkada kalıyor. Ve şöyle ilmeği uzatıyorum. Şu öne batıyorum.
Bakın arkadan ilmeği aldım ve kaydırma yapıyorum. Şöyle aşağı kadar kaydırma yaparak geleceğim. Düz bir şekilde ineceğim. Bakın şu şekilde. Şöyle önüme gelen, şöyle yamultmayalım. İkisinin eşit olduğundan emin olmak istiyorum. Evet. Şöyle tek tek batarak kaydırma yapacağım. Batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Hemen önümdekine batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Bu şekilde aşağı iniyorum gördüğünüz gibi. Tabii ki kontrol edin tam düz bir şekilde iniyor musunuz diye. Şöyle tekrar yapacağım burayı. Bakın arkadan da şu şekilde zaten bu arkaya doğru gelecek. Burası ön tarafı olacak. Bu şekilde ben aşağıya doğru kaydırmamı yapa ilerleyeceğim arkadaşlar. Siz de bu şekilde devam edersiniz. Evet, şöyle aşağı kadar indim. Son sık iğnelere battım. Ve ilmeği şu şekilde alıyorum. Ve burada ipimi bir zincir çekerek şöyle uzunca bir kesiyorum. Daha sonra içten saklayacağım. Şöyle baktığımızda şöyle buralar eşit şekilde olması gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi eşit. Buralardan hemen şu şekilde şunları geçireceğiz. Diğerini de şuraya geçireceğiz. Bence çok güzel olacak. Ben hemen ipimi saklayıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle ipimi sakladım. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi öncelikle askılarımı şöyle bir kenara koyuyorum. Kafamız karışmaması için onları en son takmayı düşünüyorum. Şimdi bakın, ilk ördüğümüz ince. Şöyle bunu etrafına geçireceğim arkadaşlar, şu şekilde. Bakın. Şöyle şu şekilde tek tek geçireceğim. Ama şu aralardan tek tek geçirmeyeceğim de şöyle atıyorum, şu aralıklarla şöyle geçireceğim. Şimdi bunu geçirmek biraz zor. Çünkü çok ince değil yaptığımız halat. Halat mı diyeyim? O yüzden şöyle biraz zor geçireceğim. Şöyle belirli aralıklar bulup kameranın önünde arkadaşlar biraz kolumu oynatmak biraz zor benim için. Kameranın arkasında daha kolay bunu yapabilirim. O yüzden şöyle nasıl geçireceğimi size gösteriyorum. Kameranın arkasında da size nasıl nerelere kaç trabzan arasına yerleştirdiğimi ipi size daha net söyleyebilirim. Dediğim gibi önümde kamera olduğu için inanın çok zorlanıyorum. Ben bu şekilde ipimi takıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde geçirdim. Hemen şöyle sayı vermek istiyorum. Bakın, ikisi arasında şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane trabzan var. Diğerlerinin arasında da aynı şekilde 12, 13, 14 hiç fark etmez. Bu şekilde gir çık yaparak bakın, bir içten şöyle bir içten bir dıştan geçirerek öne kadar geldim. 12-13 trabzan arası yeterli oluyor. Hemen şu askımı göstermek istiyorum. Bakın, bunu hemen diğerinin içinden geçirdim ve şöyle gerçekten güzel bir şey çıktı ortaya. Evet, bunu da hemen şöyle uçlarından fazla bırakmıştık biliyorsunuz iplerimizi. Hemen şöyle iğnemi geçirdim ve şöyle tuhafiyelerden alabileceğiniz şöyle bir aparatım var, metal aparatım. Onu şu şekilde içten dikeceğim. Şöyle yönünü buluyorum.
Evet, içe doğru dikiyorum. O yüzden yönü önemli benim için. Evet, bu şekilde bakın iğnemi batırarak dikiyorum. Çok fazla dikmenize gerek yok. Tuttursanız yeterli olacaktır. Bakın. Şöyle biraz yakınlaştırayım. Evet. Şöyle aparatımı içinde sabit kalacak şekilde tutturuyorum arkadaşlar. Çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Şu anda kaçıncı dakikadayız bilmiyorum ama sanırım video fazla uzadı. Ama tüm ayrıntıları size göstermek istiyorum. Evet. Bakın ben bu şekilde dikip ondan sonra ipimi de saklayıp diğerini de dikip hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben aparatlarımı diktim. Şöyle göstermek istiyorum. Ve gelelim şuraya. Bakın şöyle uzun uzun ipler bırakmıştım. Ve şunun şöyle çizgili olan yerini buluyorum. Ve şöyle içinden geçiriyorum. Eğer geçirmekte zorlanırsanız şöyle tığ yardımıyla çekip alabilirsiniz. Benim aldığım modelde şu uçlarda püskül vardı. Ama maalesef ben şu anda püskül yapsam da sizlerle paylaşamayacağım. Çünkü zamanımı aşıyorum. Evet. Bakın şu şekilde bunu geçirdim. Şöyle açıyorum. Tabii ki astarınızı yapmanız lazım. Ben şu anda yapamıyorum ama bakın şuradan şöyle çektiğimde hemen şöyle elimde düzelteyim. İçinde astar ve eşya olmadığı için bu şekilde büzülüyor. Hemen şöyle bakar mısınız güzelliğine? Biraz kamerayı uzaklaştırayım. Evet, kamerayı uzaklaştırdım ve şöyle şu güzelliği göstermek istiyorum sizlere. Evet. Hemen şöyle şuraya bir çıt çıt da takabiliriz arkadaşlar. Bence takılmalı. Astarınızı dikip hemen şuraya da bir çıt çıt takarsanız daha güzel duracaktır diye düşünüyorum. Hemen şöyle askılarımı alıyorum. Şöyle çeviriyorum. Şöyle bakın. Şuralara herhangi bir şöyle trabzan arasına geçireceğim arkadaşlar. Şöyle boncuklu değil de boncuksuz sıraya şu şekilde taktım bakın. Diğerinde de aynısını yapacağım. Şöyle yönünü bulmaya çalışıyorum. Yine burada da boncuksuz sıraya şöyle geçireceğim. Evet. Ve çantamız hazır. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın şuradaki yaptığınız eğer uzun gelirse şöyle şuradan söküp istediğiniz boyuta getirdikten sonra yine düğüm atabilirsiniz. Aynen bu askı içinde geçerli. Evet arkadaşlar, hemen şu uç kısmı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok şık oldu. Püskülden daha şık görünüyor bence. Ama sizler az önce dediğim gibi bunu beğenmezseniz hemen şuraya bir püskül takabilirsiniz. Hemen şunun yapımını paylaşmak istiyorum. Normal bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Şu uç kısmı dışarıda kalacak şekilde düğümümü atıyorum. Şöyle biraz büyük yapalım. Diğeri büyük çünkü. Şurayı bakın. Uç kısmını dışarıda bırakıyorum. Şöyle ikisi aynı olsun istiyorum. Evet. Şöyle bir sıkılıyorum.
Şöyle şu kısım dışarıda. Şimdi bu çözülür diye hiç endişe etmeyin. Dikeceğiz zaten. Hemen şöyle iğnemi alıyorum. Yün iğnemi. Ve ipimi geçiriyorum. Hemen bir boncuk alıyorum. İğneme geçiriyorum. Bu şekilde uygun gelen yerlere hemen boncuğumu hem dikiyorum hem de yerleştirmiş oluyor. Bakın şu şekilde. Buraya geldim. Buraya da bir boncuk takabilirim. Şöyle bir kırmızı alayım. Hemen şunu da şöyle aradan geçiriyorum. Dikmem gereken yerleri dikiyorum. Aradan geçirmem gereken yerleri aradan gibi. Ben çok beğendim. Evet. Bu şekilde bakın. Şöyle tabii çok kaba da dursun istemediğim için şöyle şuralardan karşıya geçmeye çalışacağım. Evet, bakın burada da bir boşluk var. Hemen buraya da bir mor takalım. Tam şöyle oyuk kısımları takıyorum ki çok böyle boncuklar taşmasın. Bakın bu şekilde düğüm çözülmesin diye düğmeye de birkaç tane güzel oldu. Birkaç tane dikiş atabilirsiniz. Şu şekilde. Umarım anlaşılmıştır. Ben bunu böyle iyice dikip istediğim yerlere yine boncuk ekleyip dönüyorum. Evet arkadaşlar, çantamız bitti. Ben şöyle uç kısımlarını da bitirdim. Gerçekten ortaya şahane bir çanta çıktı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım ben de ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.